¿Recuerdas cuántos años tenías cuando escuchaste por primera vez la voz de José José? Quizás eras un niño mirando a tus padres cantar en silencio, o un joven que descubría lo que era amar por primera vez. Sea cual sea el momento, esa voz quedó grabada en el alma, porque hay artistas que marcan una generación, y hay otros, como él, que marcan la vida entera. Hoy reviviremos esas emociones, recordando 13 mejores éxitos de José José. Un homenaje al príncipe de la canción, pero también un viaje hacia nuestros propios recuerdos. Y al final, cuando lleguemos al número 1, quizás entiendas que su voz no solo cantaba, sino que hablaba por todos nosotros. Puesto 13. Desesperado en 1980. José José nos regaló una de sus interpretaciones más hondas y menos recordadas, Desesperado. Era el retrato de un hombre cansado del amor, agotado de buscar y no encontrar. Su voz, cargada de melancolía, dibujaba el vacío de quien ha amado tanto que ya no le queda nada por ofrecer. Rafael Pérez Botija, autor de la canción, le entregó una letra que parecía escrita para él. Un grito disfrazado de balada, un susurro de derrota. José José no necesitó levantar la voz, bastaba una respiración, una pausa, para transmitir todo el peso de la soledad. No fue su mayor éxito comercial, pero sí uno de los más sinceros. Escucharlo es como entrar a su habitación a medianoche y oírlo hablar con su propio reflejo. Desesperado es el principio perfecto para este recorrido. El punto, donde el amor se convierte en eco. Puesto 12. Volcán sí. Desesperado fue el suspiro. Volcán fue el estallido. Y hacer tú mi medicina para volver. En 1978, José José rugió con una pasión que incendiaba el alma. Soy volcán, apagué mi fuego con tu amor. No era solo una metáfora, era su realidad. La canción nació en una época en que el artista se debatía entre la fama y la fragilidad, entre el deseo y la soledad. Tú no debes quererme, yo soy. La interpretación es una erupción de emociones contenidas. Cada verso arde con una mezcla de orgullo y vulnerabilidad, como si el amor fuera un fuego que consume y purifica al mismo tiempo. En el escenario, José José no cantaba esta canción, la vivía con el cuerpo entero. Volcán representa ese punto intermedio entre el hombre y el mito. La voz poderosa, el gesto contenido, la mirada perdida, todo en él era intensidad pura. No fue su canción más popular, pero sí una de las más sinceras. En ella, el príncipe no pedía amor, lo declaraba en llamas. Yo que fui tornado. Puesto 11. Payaso en 1983. Dicen que soy un payaso, que estoy muriendo por ti. José José interpretó una de las canciones más desgarradoras de su carrera, Payaso, escrita por José María Napoleón. En apariencia, era una historia sobre un artista que oculta su tristeza tras la sonrisa del espectáculo. En el fondo, era una confesión velada. Payaso no solo hablaba del personaje que reía mientras su alma lloraba. Pero ¿qué le voy a hacer? Hablaba de él mismo, de las noches en que debía subir al escenario, cantar con el corazón hecho pedazos y fingir que todo estaba bien. Cada nota era una lágrima contenida, cada pausa un intento por no derrumbarse. El público lo veía brillar, pero detrás del telón había un hombre roto, y eso lo hacía aún más humano, más grande. Payaso es quizá la metáfora más perfecta del artista que vive entre el aplauso y la soledad, entre la ovación y el silencio interior. José José no interpretó esa canción, la confesó con el alma desnuda. Con el alma hecha pedazos. Puesto 10. 40 y 20 llegaron los años 90. Yo tengo muchas vivencias. Y con ellos un José José más maduro, más herido, y a la vez más auténtico que nunca. Con 40 y 20,
Rafael Pérez Botija volvió a escribirle una historia a su medida, la de un hombre que ama sin permiso en la frontera del tiempo y la moral. Era una canción arriesgada, no solo por su tema, una relación entre un hombre mayor y una mujer joven. Que a mí no me entiendan, sino por la honestidad con la que él la asumió. Su voz ya no tenía la fuerza de los 70, pero en su fragilidad había una verdad devastadora. Cantaba con el alma desgarrada, como quien se atreve a confesar algo que todos juzgan, pero pocos entienden. El público lo sintió real. No era el ídolo distante, sino el hombre que envejece y aún desea amar. En 40 y 20 no hay artificio, hay confesión, miedo y deseo. Es la historia del José José humano, el que ya no busca la perfección vocal, sino la verdad emocional, y en esa verdad encontró su redención. 30 y 20. Puesto 9. Almohada. Si alguna vez una canción logró capturar la esencia de la soledad, fue Almohada. Por eso te quiero, por eso te adoro, Compuesta por Adán Torres, se convirtió en una plegaria nocturna universal. Es el canto del amante que ya no tiene a quien abrazar, del corazón que se refugia en el único objeto que aún lo escucha. José José la hizo suya con una entrega total. Tengo tantas ganas de ti que duermo abrazado a mi almohada. No es solo una frase, es una herida abierta. En el escenario transformaba cada presentación en una habitación vacía donde su voz resonaba como un lamento. Solo está mi almohada. Esta canción fue, y sigue siendo, el himno de quienes aman en silencio. Su interpretación traspasó fronteras y generaciones. Almohada no necesita grandes arreglos. Su poder está en la emoción pura, en ese temblor de voz que parece decir más de lo que calla. Con ella, José José nos enseñó que la soledad también puede tener música, y que incluso el silencio, si se canta con el alma, puede conmover al mundo. Hasta aquí, la voz del príncipe nos ha llevado desde la confesión del payaso, pasando por la vulnerabilidad de 40 y 20, hasta la ternura doliente de Almohada. Pero esto apenas comienza, lo mejor aún está por venir. Solo es para amarte, pero todo pasa. He renunciado a ti, hey, canciones que no se cantan, se confiesan. Que no me ves por los sitios que paso. He renunciado a ti, compuesta por Manuel Alejandro y Ana Magdalena, es una de las más crudas y dolorosas de toda la carrera de José José. Es la rendición más digna jamás hecha canción. Desde el primer verso, se siente que no está actuando, está viviendo la letra. La voz le tiembla, no por debilidad, sino porque está diciendo la verdad más difícil de pronunciar. Entre los dos, que es difícil que podamos entender. He renunciado a ti, definitivamente. En cada interpretación, José José parecía desangrarse. Su voz contenida, casi quebrada, era la de un hombre que se ha despedido 1000 veces y aún no sabe cómo hacerlo. El público al escucharlo encontraba en su dolor un espejo. Era imposible no llorar. He renunciado a ti. No fue solo una canción, fue una catarsis colectiva. Era el momento en que todos recordaban su propio adiós y él, desde el escenario, nos enseñaba a soltar con elegancia lo que el alma aún quería retener. Es difícil que podamos entendernos. Puéstote. Lo pasado. Pasado después del dolor viene el perdón, y en lo pasado pasado, Tengo en la vida por... José José nos mostró que también sabía renacer. Escrita por Juan Gabriel, esta canción fue un punto de inflexión. El hombre que había llorado tanto por amor, finalmente aprendía a dejar ir. Ya lo pasado, pasado, no me interesa. Suena simple, pero en su voz es una declaración de libertad. Aquí, el príncipe no sufre, se reconstruye. Con cada palabra, se despide del ayer y abraza la serenidad de quien aprendió de sus heridas. Solo y triste otra vez el ayer. La colaboración simbólica con Juan Gabriel, dos titanes del sentimiento.
dio a esta obra una fuerza única. Fue un renacimiento artístico y emocional. En sus conciertos, la gente la coreaba con alegría, como quien se libera del peso del recuerdo. Lo pasado. Pasado no es solo una canción de perdón, es una lección de vida, porque en ella, José José no canta al amor perdido, sino al amor propio recuperado. Puesto 6. Lo dudo con Lo dudo, de Manuel Alejandro. Conmigo te besías en el aire. José José alcanzó una de sus interpretaciones más imponentes. Era 1983 y el cantante ya era un mito viviente. Pero detrás de su elegancia había un fuego contenido, un orgullo que no pedía amor. Lo afirmaba: lo dudo, que te hagan olvidar mis locuras. No es un reproche, es una sentencia. En esa frase vive la esencia del artista, que dio todo, que amó con exceso y sabe que su huella es imborrable. Su interpretación era teatral, casi divina. Cada palabra pesaba como un juramento. Miedo y dudo que te pase. La orquesta lo envolvía, y su voz se alzaba con una autoridad emocional que pocas veces se ha escuchado en la música romántica. En Lo dudo, José José fue más que un cantante, fue un monumento al amor absoluto y al orgullo de haber sentido tanto. Es el momento donde el príncipe deja de ser víctima y se convierte en leyenda. El hombre que alguna vez rogó, ahora afirma su eternidad con un solo verso. Hasta este punto, la emoción ya no solo crece, se intensifica. ¿Y tú? ¿Cuántas veces renunciaste, perdonaste o dudaste al ritmo de su voz? Lo que viene a continuación son los temas que sellaron para siempre su trono. Anda y ve, y que sientas con él. Puesto 5. El amor. Acaba Hay verdades que nadie quiere escuchar, y El amor acaba fue una de ellas. Claro, y la nube, el amor acaba. En 1983, José José le puso voz al final que todos tememos. Ese momento en el que el amor, por más intenso que haya sido, simplemente se apaga. La letra, escrita por Manuel Alejandro, era una autopsia del amor. No hablaba de ruptura, sino de algo más cruel, la desaparición lenta del sentimiento. Pero lo que hacía esta canción tan devastadora no era la letra en sí, sino la forma en que él la interpretaba. Vuelven cadenas, lo que fueron cintas blancas. José José la cantaba como un hombre que ya lo había vivido todo. Su voz transitaba por cada etapa del duelo. La negación, la tristeza, la aceptación. En los escenarios, el silencio del público era casi religioso. Todos sabían que estaban presenciando a un artista desnudando su alma. El amor acaba es una de esas canciones que no envejecen porque tratan de lo inevitable. Y, aún así, en medio de la tristeza, José José lograba algo sublime: hacer del final una obra de arte. La caricia más divina del amor. Puesto 4. Gavilán o Paloma. Pocas canciones describen también la dualidad del amor como Tu humilde servidor. Gavilán o Paloma. Escrita por Rafael Pérez Botija, esta obra maestra de 1977 no solo consolidó su carrera, sino que retrató la esencia contradictoria de José José, fuerte y frágil al mismo tiempo. ¿Fui gavilán o fui paloma? Por querer serlo todo dejé el alma. Esa frase resume su vida entera. El artista que amó sin medida. Hay que ver cómo es el amor que vuelve a ti. Que buscó la perfección hasta perderse en ella. La interpretación fue tan intensa que terminó dándole nombre a su película biográfica, lanzada en 1985. En cada nota, se siente el conflicto entre el hombre y el mito, el gavilán que domina y la paloma que sufre, el ídolo que brilla y el ser humano que se desmorona. Esa tensión es lo que hizo de esta canción una obra inmortal. Gavilán o Paloma no es solo una historia de amor, es un espejo de su alma, y en él, José José se miró con honestidad brutal, sin miedo a mostrarse vulnerable. Vestido.
Puesto 3. Amar y querer con Amar y querer, también de Rafael Pérez Botija. Y nunca sufrir, y nunca sufrir. José José alcanzó la cima de la interpretación romántica. Era 1977, y su voz estaba en su punto más perfecto, capaz de hacer vibrar a un país entero con una sola palabra. La letra es una reflexión casi filosófica sobre la diferencia entre amar y simplemente querer. Pero en su voz, la canción trascendió toda teoría. Se volvió una experiencia espiritual. José José construía la emoción con una precisión casi cinematográfica, elevando cada verso hasta el clímax donde el alma se desborda. Puede acabar, el amor no conoce el final. Amar es entregarse, y querer es retener. Esa frase, dicha por él, sonaba como un credo. En sus conciertos, el público no solo escuchaba, rezaba con él. La orquesta lo acompañaba como un río imparable que desembocaba en una tormenta de sentimiento puro. Amar y querer. No, es solo una canción de amor, es una lección de vida. En ella, el príncipe no canta para conquistar, canta para enseñar a sentir, y por eso, aun después de décadas, sigue siendo una guía para quienes aman de verdad. El viaje está llegando a su punto más alto. Ya vimos al hombre que sufrió, al que perdonó y al que enseñó a amar. Pero lo que viene ahora son los himnos que lo hicieron eterno. Nunca llorar, el querer pronto puede acabar. Puesto 2. La nave del olvido antes de ser una leyenda, fue un joven que cantaba con esperanza. Más para llevarte mi... En 1969, La nave del olvido marcó el inicio del mito, compuesta por Dino Ramos. Fue la primera gran muestra de esa voz que parecía contener todo el amor del mundo. Espera un poco, un poquito más. Una súplica simple, pero inmortal. En esas palabras, José José nos enseñó lo que era amar con inocencia. Más para llevarte mi feliz... Con fe, con esa mezcla de temor y entrega que solo se siente la primera vez. Su interpretación navegaba entre la dulzura y la desesperación, como si temiera que cada nota fuera la última oportunidad para amar. La canción se convirtió en su carta de presentación ante Latinoamérica. Nadie había cantado así. Con elegancia, con vulnerabilidad, con alma. La nave del olvido no solo lo lanzó al estrellato, le dio identidad. Desde ese instante, el mundo entendió que había nacido el príncipe de la canción. Cada vez que suena, parece detener el tiempo, porque en el fondo todos llevamos una nave parecida, la que guarda los amores que aún no queremos dejar partir. De quedarte, espera. Puesto 1. El triste bies. Así llegamos al clímax, al momento en que el sentimiento se vuelve historia. Si vuelvo a verte después. Era el 15 de marzo de 1970, en el Festival OTI de la Canción Mexicana. Un joven de apenas 22 años subió al escenario con una voz que no venía de la garganta, sino del alma. Cuando interpretó El Triste, el mundo se detuvo. La composición de Roberto Cantoral le exigía al intérprete un rango imposible, pero José José la convirtió en un milagro. Desde la primera nota, el público sintió que estaba presenciando algo irrepetible. No ganó el festival, pero ganó la eternidad. Las cámaras lo mostraban con los ojos cerrados, la respiración contenida y el alma expuesta. Era como si en 3 minutos hubiera condensado toda la tristeza del amor humano. Qué triste fue decirnos adiós, se volvió un eco universal. Décadas después, esa interpretación sigue siendo una de las más perfectas en la historia de la música. En español, El Triste no es solo una canción, es una experiencia emocional. Es el momento en que la vulnerabilidad se convierte en grandeza y el dolor en belleza pura. Con ella, José José no solo cantó, trascendió. No saben qué pensar. José José no fue simplemente un artista, fue un puente entre generaciones, un traductor del alma. Cantó lo que muchos no se atrevían a decir y lloró lo que millones callaban. En cada canción nos enseñó que sentir no es debilidad, sino la forma más valiente de existir.
Su voz, que alguna vez estremeció estadios y corazones, sigue viva en cada rincón donde alguien recuerda su primer amor, su primera pérdida, su primer perdón. Escuchar a José José es volver a creer que el amor puede doler, pero también puede salvarnos. En sus canciones habitó la vida entera, el inicio y el final, la ternura y la furia, la derrota y la esperanza. Fue un hombre que se deshizo en notas, que convirtió sus heridas en arte y su vulnerabilidad en legado. Hoy, cuando sus acordes vuelven a sonar, no escuchamos solo una voz, escuchamos a una época, a un sentimiento, a nosotros mismos. Porque el amor, como él nos enseñó, puede acabarse, pero jamás se olvida.